Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag ng orasyon amin gagayem, kablaawan na kay amin nga awan labas. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anapaulawan. Agpukaw titingon. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Kano talo ti upa ataraken ko islaw. Ayan na nga di maysa. Lawanin, akatawanan. Alangan mo't apadaam ti awan. Damdamagak nga rod no amum ti ayan na. Jaka mo apay abiro kam kanyak. Diyo pa'y amu abantayan mo no kitaan nagiti taraken. Awan pa'y gungguna na mababati kayo dito'y balay. Dek, sikat yakin tarakan, di sikati mangkita. Makitinulong kamot alakay, saan akasta? Day tala bagbagin mo ti amum ng Elise. Ha? Unay daytan kaka. Awanan na talaga jay upa amay sa apay agit itlog day jay. Di na magyon kanitatang nanang. Nakaluksaw pa'y kidi Di na magkulaan ka nagado na sa una. Apay nga tangagluksaw. Kada nga tapakay naigan na. Nabali na kasta. Na maamwaklaan no asino tinang takaw iti upa amanok ko tatitaan na. No ngay nasidadan nanang. Ay kasidag mo't idan Ha? Unay daytan kaka. Anyat sida tayo bakit? Ugot ti kamote. Anya? Natalaan. Kawan, Hindi ka pala nagpalingki, Mike. Unusan, pinartimla ko man tayo may sa manukmaw. Mabalbalinan na kita. Bumalasang mutan na kita manukmaw. saan pa yung mabalin? Agsidaka no niya ti adda. Uno saan, ingka gumatang no niya ti kayat mo asidaan. Muntaw, itigatang ka, Naglaing kamutan lakay. Kwartamot at igatang mo. Tas ikamot agreklamo. Di pa'y agreklamo nagiti anak tamang mangtod iti sierda. Isuda tiyan na trabaho na. Ti isuda ti mangtay. Saan tamot nga gabuso alakay? Taore anak tadagita. Ipaayan tamot ida iti respeto kun kaase. Adat pagkitkitam kanyak. Awanan respetaw ka nasay. Nagalas kamutan airline. Tatay Slaw, umikan. Intayon. Ha? Wait, sumaruno Makitam dayta. Ada magayang kwartam tanay, rumwar ka manan. Ing kay man makipalutan. Rumwar gayam ti kwartam no palut ti pagsasaritaan. Unay daytan islaw. Ay, agtala ka man ba kay tano mapagasatan na kat may ranod kayo amay. Unay daytan kaka. Kaano pa'y mo't napagasatan ka? Unay daytan. Tatang, saan kayon amakmapan iti palutan, tawan gasat ti manukyo. Kan ti manok apuspustaan nyo. Sayang laang ti kwartayo, ngagkaraabak. Abay ay atapasig kayo amin na kontrabida. Ibagbagak laang matatang. Tapno saan amasayang tititid mi kini Manong Wilson. Di oreman san kayo amang mangtag, no day takit din ti singsingiriyaw. Ha? Unay daytan tatang? Sa anak mo't nga gising-singir. Didakla maawatan ngamin. Para kanyak saan anasaya at ti sugal, tairarit na kayo. Gustaw, saan ka mangtag di ti kwartak, tapno din aksidilan. Ay na, ni tatang, kaslag pa uyong ubing. Unay daytan kaka? Makipusta ka lata, tabaring mapagasatang ti manok apustaam, Tatay Slaw. Ay, awan pagpustak. Anyat kung nagtidingon nyo nga. Abo na ya. May salakalding na ito. Nagadaw ti kalding yaw. Walang paisaw. Imbag-timbagam. Sige, agpustak daw, parang makasubutak ka na iti abak kaw. Sigurado na itatata.
Basta think positive. Saan kayo apulos nga negative? Tapno mga ba kayo? Always think positive, tata. Uneditahan ka ka. Always think positive po lang ngam naabak tayo, Mike. Sang kapanunot ko pa'y ang mga abak tayo. Ta positive nga raw. Ngam awan mo lata. Bagi tayong tuain tun maminsan. Kasta lang na ita, tata. Sa pa'y ang aburido manan ni Bakit. Ang karapukaw ti dingon, May. Saan nakamot na patayon? Kung saan namat nakita no sino tinangalan ti dingoy? Nalaing ni Bakit. Amo nalata na siya. Amin nga rin na mapukaw ang dingon. Tarakin na katipabasol na kanya. Just kikit day. Bayan nyo latangag ngat ni Nanay Erling. Total, ang damat pa kay naigan nyo talaga, iti pagpungpungtutan na. Ha, unay na itahan kaka. Sana mabalinday to. Jay. Apay di mo amo, ang mapukpukaw di may sa akalding. Walaw ti kalding tayo, pitpitumutan. Adalang di tanay, Jay. Urayam nga minasumangput Ta mga noon na panla nagpasyar. Kalungal dawon, ibagam ki din, anapan nagpasyar. Talaga kasta Bakit. Agpasyar mo't kahit dagiti dingawain. Agbirok na tinasayat aruaut. Kahit nasayat lang, ano ang sublida. No saan? Di kahit asawan na takit na yaw awandan. No di da tinakaw Adaya mo tagtatakaw dito yung lugar tayaw. Ada saan adi maaw-awan? Talagang ada. Kat adalangi ti asidag. Aya. Asino nga idajay? Asino ka na iti suspitsyan Bakit? Siga! Nagalas matan ti kas nga aramay. Suspitsa matan ti pamilyam. Wano asawang baikit day. Awan nagtatakaw iti pulita yaw. Maamwak lang. Saan ngagsigsiguro? Tatalaga takawak mo tibiyag na. Unay daytan kaka. Kaamamak kamot Bakit. Laylo pa lang mga amigaw. Diyak mabali na sagidan nagiti tarakan may tanay. Nakankanlawain. At apon ni Bakit asak ti agal-ala ka nagiti dingwain. At apon na ngay laklakaw. Agululi makailap na. Tapod numot atap na. Agin pupungtotak lang matap no. May bawing iti sa balik ti pungtot na. Ayaw na. Adda nga aga pa kayo nakasta. Di kasayatan. Kit aguli makailatan. Tapnawan may sawang yaw. Apakabasulan yaw. Unay na itahan kaka. Diyak lang amin maktukat. Ang agalwad laang ti amayo. Iso at alaga ti number one suspect ko amang ibus iti dingun tayaw. Nanang, no saan nyo nakita? Saan kayo nga agat atap? Tanarigat. Napadas kumutan nga inatap ni tatang. Madigayam tadyak mo't nakita. Isot kasit gan amabalin ang mga ramid iti kasijay. Siputan nyo lang, no talaga kayat siya maakto. Kat isunton, ti panagpungtot yoken ko na. Ang nawan pamanak na tayo, saan tayo nga't atapon? Talaga paliiwag ti amayo manipod ita. Unay daytan ka. Apa dagata dua apato ang nagdadakkel. Lagi ni Henry na. Ay, padawa mo kenkwana. Saan na? Awanan ti madawat ita panawain. Ultimo nalaylay anatang kada nalungtot anatang kat adabayan nan. Mas dawak mo iti kinarupat kwarta ti tao ita panawon. Da kami ide kat agpipin na dawat kami iti mulmula. Ita mutan, pidotam la ti maragrag abunga ti kayo ti karuba. Kat umdasan apakiapaan na. Unay daytan kaka. Iba tiklatan na. Tay bagayo ka ni Henry nga umay na itid ti bayan kanya. Sige, ibagak daw. Ay unay daytan kaka. Agpudno ka man, Henry? Ni, apay na. Ano ti basol ko karakayaw? Sikat ti pangilaklakwan nila kay kadagiti dingun miyan niya. Ni, saan mo't ana na?
Agpunno ka no di mo kayat nga darum ka. Ah, nay, apay nga idarumdak na na. Awan mo't basol ko karakayaw. Dingwen ko dagiti adaken ka. Inlakla ko ni islaw keng ka dagiti dingwen ko. Anya tiamok nga iti dayta na na. Di kayat ko asawan. Tiamok kat amuyaw. Ti panangilakla ko ni Tata Islaw ka nagiti dingun yaw. Oray jak nakita, amuklatan nga isaw, awanan ti sa balay. Kat idarum ka, no di mo isuble dagiti inlakla ko naken ka. Ah, ni, apay ngay na na. San lang batasak tinangilaklakwan na. Apay ngay, asak lang ti pagpupudutan yaw. Adu kami mo nangilaklakwan ni Tata Islaw ka nagiti dingun yaw. Unay daytan kaka. Laglag ka mo talaklakayan. Ay, pagpupudutan nakmanan airline. Nagpudnon dagiti nangilakwam ka dagiti dingwen. Ah, Impalpalot mo lagayam dagiti naglakwam. Di ka pa'y nagparaman salbag ka. Apay akas ta ti ugalim islaw. Dingwen tayo. Inin-inot mo mutan yan laklakaw. Nagawan mutan na bain mo. Anya, aglibak ka pa'y laan. Naamo akong ti amen. Ada pa'y larupam akong di ulbod. Ito nga may bakay. Anya, agpalusot ka pa'y laan. Di ka lang aron makatultulungan ka dagiti trabaho dito'y balay. Agkasta ka pa'y laan. Awang bain mo. Diyak ka sa pulan ti palawag mo. Mala, alam amin na nalupot mo kat agtalaw kan birkog. Ay, unay daytan ka. Anak ka, kasarita yung man ti inayaw, tasan nakapapanaway. Talaga akapungtot na klaunay. Apay ayang amin tatang. Namuan na asak tinangilaklakaw kadagiti taraken na amanaw pataw ken galdain. Unay daytan tatang. Madeserve yung gayam ti mapapanaw. Apay, da kayong anak ka, di daklam may sakit metan iti inayaw. Isaritaan dakmet kumakin kwa na Da kayo latan tagpakaasikin ni nanang tatang. Narigat mo't ngamin no isaritaan kayo kininanang. Kalpasan na. Aramidon yung tumutla ang timading aramid yo. Saanay anak ka. Ikaray kajakton biyangan na iti dinguan ti inayaw. Karit na ita, patsin na kuma. Basta ikariyo lakit di day tatang. Wan anak ka, ikaray. Sige. Kadwaan kayo ang makisarita kin ni nanang. Unay daytan kaka. Napuskol mo ti rupa man niya islaw. Pinagtalaw ka lang arudan. Di ka pa'y lagayang pimanaw. Awan mutlat sirbem iti dayto apagtaangan. Imbis sa tumulong ka kada kami akabalay mo, mangiruruman ka mat. Pakawanen nak bakit. Saanin ang maulit na gidyang nararamid ka. Nanang, agkarkarimot to ni tatang. Ikanyo kumaitigunddaway na amang ipakita iti panagbalbaliw na. Patpatin yung tumo, dahi taulbud alakay. Patsin na kumabakay. Idya akong ti palaw. Kanuan niya pa di ta klase ti sugal. Agtali na idaklatan di ti balay. Saan akong arumar o reagan ano da pa yan mangayab kanyak. Ikarik na itakadakayaw akamang ti pamilyak. Isa pakawanan na ka. Nanang, di ko maliplipatan. At di Diyos apagkidkidawan tayo iti tulong nga inaldaw, kat mamakawan. Pakpakawanan na mo ti basol tayo akanayon. Iso mamakawan tayo kumamot. Nang runa iti kamang ti pamilya tayo. No saan agapuken ka Wilma anak. Jakla ko mapakawanan ti tulisan nga mayaw. Saan kayon nga agsao iti makapasakit nanang? Tapagbababawian mo ni tatang ti kamalina. Naragragsak mo't laang ti pamilyaan, awan ti riri. Naragsak, no adda pa nagkikinnaawatan. Iso apakawanin yun ni tatang nanang. Ikan ka iti gundaway mo amang litop iti pagkurkurangam. Kat sapay kuma, tagbalbaliw ka mutan, islaw. Karik na itamakay. Unay na itan kaka.
Apay ngamin ayar ay tapalot wano sugal ta isa mirayo latay ti panagbiagyaw. Isardeng nyo na itan, tapno saan mayroruman ti biagyaw wano pamilyayaw. Agtitinulong kayo ket deya sa nga pamilya, tapno masagrap yo ti bendisyon tinamarswa. Alakit nasayat launa ay tataislaw, ta nakamiris kayon. Ditan papagayam, tinagibusan ti pakasaritaan ana pauluan. Agpukaw ti dingwen. Dito'y drama tayo. Unay na itan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.